ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Tangkas tabereng nama so ompung junjung tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Jadi ro ma hami tulangna marga Manik na pasahathon ulos parpudi tu berenami. Jadi andorang so pasahat hami tu hamu saluhutna pomparan ni amangborunami, secara khusus hamu na mardongan tubu ate, asa turai hamu denggan ulaonta sahat tu annon manang na marsogot ate. I ma jo pangidoannami tu sude pomparan ni amangborunami. Mardos roha hamu ate da, baen hamu na denggan. Angka ise na pasahathon holong na sian Tuhan i tu natua-tua, mandapot-dapot do angka jampalan na jomang dohot rejeki ate. Jadi di ho amangborunami, dison hami ro i ma tulangmu Manik, pasahathon ulos parpudi, songon ulos saput ma on. Tangiangnami tu Amanta Debata, manaputi na uli, manaputi na denggan ma on, saluhutna tu angka pomparanmon. Tamba-tamba ma rejeki tu angka pomparanmon, sehat-sehat, asa boi lam tu dengganna angka ulaonta, habatakonta, dipasahat nasida tu ho ate. Jadi pasahat hami ma ate.